Häerzlech wëllkomm zréck hei am Wayward Lobster. Sou, mir hunn e klenge Imagewiessel gemaach an zwar hänkt dat dorunner, dass mer d'lescht Kéier Level gestigen sinn, ganz einfach. Mir sinn elo Level 5 an mir hunn 3 Spells bäikrut, déi hunn ech iech meng ech d'lescht Kéier nach net gewisen. An do hu mer Summon Monster geholl, Searing Light an mir kruten natierlech nach en Heal Spell bessere bäi an Mir krute meng ech hei och nach Slotte wou mer do Bless nach geholl derbäi. A soss hu mer vum Equipment hier, ech hat elo, mir haten e puer Quests ech hi vergiess déi ze maachen fir d'voll XP ze kréien, also hunn ech déi nogemaach an dowéinst, dat hei kann ech ruffen, sou. An dowéinst hu mer elo e bëssen anescht Equipment. Waart mol, ech kucke grad wat elo anescht ass. Ah, et ass net vill anescht. Mir hunn deen do, deen hu mer awer scho ganz am Ufank fonnt. Dat heescht, jo. Et ass just dat do, wat ech dobäi krut. An esou eng Heavy Crossbow krut ech nach bäi. A soss ass awer alles bliwwen. Sou, mir maache lo mol déi Quest, déi ech scho virdru gemaach hunn, op normal. Déi ass Level 2 nämlech. An ech huelen déi lo op schwéier mat, fir iech ze weisen. Firwat komm ech elo hei eraus? Ech wollt déi aner Säit eraus. Ma egal. Okay. An dowéinst gi mer heihin bei de Guardian. Do gesitt der och schonn d'blo Quest-Symbol, dass et scho gemaach ass. Mee ech man se scout schwéier an da kréie mer och nach voll Punktzuel, well de Levelënnerscheed, jo, also et däerf een héchstens zwee Leveln méi héich si wéi Quest, dat heescht bei schwéier ass se op 3, voilà, dat gesäit dir jo sou. An mir si Level 5 an dat mécht, dass mer nach voll Punktzuel kréien. Sou. Bah, da probéiere mer mol direkt den Innersbau aus. Zack. So, ech hat elo och nach e puer Solo-Quests gemaach. Ja, an do hunn ech... Bah, okay. Äh, muss ech soen, déi sinn relativ äh, dréif, déi Quests. Äh, net dréif, mee Bësse méi, war net sou interessant. Sou geet heiansdo drëm Fässer futti ze man oder sou Quatsch. Dat muss een net onbedéngt alles materliewen. Dat dat hu mer jo schonn 100.000 mol virdru gesinn. An ech weisen iech déi bësse méi interessant Quest, wou et dann och e bësse méi zur Saach geet an och vermuttlech och schwéier mëttlerweil och, well op normal ass et dach e bëssen op Dauer ze einfach. Dajee, okay, sou. Eenzeg sinn der ëmmer recht vill, zemools elo am Ufank vun den niddregstufege Quests sinn der ëmmer mega vill. An et lount sech halt einfach méi iech déi Saachen ze weisen, déi e bësse méi challengey sinn, ganz einfach. Also kee spezielle Grond. Ausser dir wëllt dat natierlech, dat weess ech net. Awer dat zitt sech dann. Et sinn der relativ vill. Eis Explosivfaass. Herrlech, ech krut Schued. Dat kréien ech normalerweis net. Well ech mer och nach Resi gebufft hunn. Mee egal, et ass net schlëmm. Mir krute Schued. Dat mécht et halt e bëssen aus, dat ass e bësse méi schwéier op hard an dowéinst musse mer e bësse méi oppassen, och bei Falen a bei de Géigner an iwwerhaapt. Sou. Oh, ganz bewosst äh, den Helm ausgeschalt, well gesäit och zimmlech dämlech aus. Ech hunn dat virdrun nämlech gesinn mat dem neie Kappschmuck, dee mer hunn. Den ass zwar besser, mee dat gesäit zimmlech dämlech aus. Wéi gesot, dat ass esou en Tiara an ma gees de. Ja, sprang du einfach mol fort, mengetwegen. Sou, wa mer hei. Wou geet dann lo hei weider? Ech héieren do iergdi schonn eppes. Dat kléngt no engem Bakbier. So. Ëmmer schéi fläisseg Këschte futti maachen, well mer et kënnen. Sou. An do ass en. Syrian Lights. De Maduro. Oh, das ass eis Action Point bruet. Tipptopp. Ah, mir kruten e Schlëssel. Schlëssel an der Këscht, de Klassiker. Mhm. An noch eng richteg Këscht. An do hu mer Madoros West. Dat ass eng, wat ass dat elo? Eng Light Armor. Domat kann man näischt ufänken. Also, können sie undoen, aber das ist Quatsch. Das ist total Quatsch. Hier geht ja alles ganz schön. Oh, leck. Ah, das ist so nervig. Okay. Dafür haben wir nur eng Schusswaff. Können wir als Distanz mit die machen. Wo das ewig lang dauert. So. Ah ja, eis Shield Mastery wierkt och nëmmen da wa mer e Schëld hunn. Gewosst, dofir heescht dat Déng jo esou. Ma ah, ee Schued kann ech alles nach verkraften. Schlëmmstfalls heele mer eis erop. An do ass deen anere Knaschtert. De Bronkartz! De Bronkartz. Nach e Backbier. Moment sind noch die lustigen drei. Äh, zwei, Entschuldigt. Ja, ich schon verroden, egal. naja, ah, sollen da den Anfang drei sind. Anscheinend ass mäin Hellhound schonn op iergendeppes hannert der Dier fixéiert. War also emmer gutt. Vläicht maache mer einfach emol op a kucke wat. Ooh, dat war knapp. Meng Risi war grad ausgelaf. Dat hat dach kéinne ganz schéi wéi doen. Während dem Zehn sech do e bëssen amuséiert, waffen ech mech nach. Potion Resist Fire. Wat ass? Ah ja, voilà. Da kommt hei einer, Kollege. So, mengem Hellhound geschitt näischt. Den ass Fire immun. Dofir ass en den Hellhound. So. Hei ass nach eng Dier. An jo, fir déi ganz scharf eigentlech hei ënnert iech, hei hätt ee kéinten eriwwer kommen, wann een hei déi Këscht net futti gemaat, mee well ech iech alles weise wëll a well mer nach déi zwee Bosser wëll mathuelen, hunn ech dat natierlech net gemaach. Op déi Aart a Weis kann een natierlech déi Quest relativ séier duerchlafen. Yay. Ech kommen net drop. Geld, Vasen, Këschten an nach méi Këschten, iwwer Këschten a Këschten a Fässer a Këschten. Hunn scho Këschte gesot? So. An Schrein an Fässer. Oh mein Gott. Bah, zumindest kréie mer de Bonus. Dat ass schéin. So. Dum, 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 dum. Au. Was hat Ah. Kyber Charts. Okay. Ma ja dann, dann. Dann brénge mer mol déi Runen zum Liichten. Dat sollt net sonnerlech schwéier sinn. Hallo. Schon äh, mittlerweile ich schon bes Gefühl, wann man ganz äh, Koboldbevölkerung echt die ausgerott hatten hei äh, um Haber. Mee äh, dat schéinen äh, Lusteg Kärelen ze sinn, déi sech ëmmer weider ganz séier vermehren. So. En Malachit. Heiansdo ginn iergendwelch Momenter, wou ech mer denken, ech wëll keng Këscht méi gesinn. Dat ass wierklech grausam. Zack, zack, zack. Verbréngen e bësse méi Zäit domadder Fässer a Këschter futti ze maachen wéi soss iergendeppes, mee et ass net wëll. Wat ass jo schonn den drëtten? Wat ass? Well okay, gutt, deen ass fort. Rubble. An eng Këscht. An ech iwwerleeë grad. Oh, Prakatsch Axe. Domat kënne mer leider net ëmgoen. Ah, eng cool Waff. Auf Level 2 relativ lohnenswert. Eng gutt eenhänneg Axt. So, da gi mer hei duerch. Hidden Passageway, hannert enger Këscht verstoppt. So. An déi doen Dier kann een nëmmen opmaachen, wann een eng gewësse Stäerkt huet. Dat hu mer Gott sei Dank. Also mécht eis dat kee Problem. An hei sinn déck fett brong Spannen. An eng déck fett aner Spann. Eng Black Widow Spann. Géi ma dech fort. Oh. An hunn grad de Jung säi Badge fonnt, deen en verluer huet, geklaut krut vu Spannen oder vu Kobolden, déi et duerno hei an d'Spannenareal gehäit hunn. Ech keng Ahnung. Et ass zwar wierklech ëmmer ganz ganz schéi fir esou Guard, dass en Saache geklaut kritt a sech duerno net erantraut e puer Kobolden op d'Mutz schloen ze goen, well en Angscht huet. Ah okay, nee dat effektiv, mir haten schonn déi eng Run gezunn. Dat ass gutt. Dann äh, backen wir eis nach eng Kéier. Nee! Ah, geht natürlich net ganz duer. Oh. Ah, lass. Trëll op de Buedem. Au. Ach. Ja, souguer déi kleng normal sténkeg Kobolden si souguer e bëss hale scho méi wéi ee Schlag erëm aus. Dat ass oh, Scheisse. Ja. War do eppes? Meng net. Ass halt eng warm Plaz hei, wat soll ech soen. Ah, e Gong. Ech lieben Gongs. Kann ëmmer sou schéin. Sou. Hoppla. Ah, dat war net grad ganz stealth vu mer. Mä bon. Brauch mer. Hm. Ech hu keng Mana-Punkte méi. Ech wollt grad e Spell maachen. Tja, dann muss mer dat si loossen. Au. Auch immer froh sinn, dass mer es héich heele kënnen mat dem heie Charakter. An soweit ech nach beurteelen kann, ass hei e Schrein. So. Ma. Du, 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 du. Ma. So, heiansdo. Et kéint ee sech opreegen, et kéint een, awer et huet guer kee Sënn. Sou, setze mer eis hei hin an da kucke mer, dass mer eis nach eng Kéier gebaff kréien. An da gi mer eis dee Ringleader vun de Kobolden mol ukucken, wat dat da fir e Kärelchen ass. Okay, aschätzen, dass et net vill brauch fir e Ringleader vu Kobolden ze ginn, mee bon, dat gesi mer dann. Sou, mir kënnen hei nach en Äermefitt sammelen, e Winterwolf, awer mir bleiwe beim Hellhound. Deen ass dach relativ gutt. Fir den Ufank elo mol geet dat masseg duer. Mécht Feierschued, passt. Au. Zemools e kritt net déi blöd, dee blöde Feierschued vun de Fässer of, wann en eis hannendru leeft. Sou. An dann vergiess. So. Okay. An dann hu mer do den Chieftain Kanguil. War fir d'éischt mol nach déi Këschte futti. Wéi soll et och anescht sinn, fir d'éischt d'Këschte futti maachen. Zéck schéin an dem Spill hei stierwen ëmmer fir d'éischt Këschten. Sou. Tu man hei aus. Tuk. Ah, mein Hond huet grad gekillt, das ist so mega. Dat hat schon net gerechent. Was denn dat hikritt? Oh, so auf een. En decke fetten Oger. Das ist super. Da komm hei. Oh, da dat sollt doch vielleicht d'éischt mol déi aner futti maachen. Wann ech hei rauskommen, iech wéi. A wann ech hikréien e Spell ze maachen. Sou, well da kréie mer nach de Slayer Bonus. A komm mal. Zack. Nix da. Blottnagel. Dat war dann wuel mam Ringleader. Hun Clan plus Ringleader einfach mal ausgerott. Sou soll et sinn. Fortified Bells. Uh. So gönn so schlecht. Mm, bah, dat mécht dass een äh, keen Critical äh, keen ja also kritt ee schon nach Critical mee den Schued vun de Critical ass um 40 Prozent reduzéiert. An wat war nach schon méi? Oder Sneak Attacks. Voilà. Mécht am Fong äh, praktesch resistent géint déi Attacken, wat guer net esou schlecht ass. So, lo wäre mer hei finito. A maache mer eis eraus. So. Domat hätte mer déi mol ofgehakt. Bon. An dat eenzeg, wat eis dann nach feelt, ass eis Belounung. Wat kréie mer hei Schéines? Was steht do? Frostguard. Ëmmer sou iwwel. Sickle, Light Mace, Deception, Bashing. Bah, et wier gutt, soe mer esou, mee bah, ass net wierklech eppes derbäi, wat mer kéinte gebrauchen. Dat ass e bësse schued. Egal, egal. Sou, wat hätte mer nach? Bah, mir kéinten nach, wat mer kéinten. Genau, mir ginn elo nach eng schnell Quest maachen. An zwar, mir gi bei den äh, Quest Héiwerdächer maachen. Déi ass relativ kuerz. Wa mer just méi séier lafe kéinten, wier ganz gutt. Kënne mer, mee ach komm, wat soll's. Sinn nach eng Luedung drop, kee Problem. Do wou mer higinn, brauche mer souwisou keng schnell Schung. Ass keng wäit Streck. Jut. Salut. Hei lénks ass eng Solo-Quest, déi hat ech gemaach, dat hat ech gezielt. Do geet einfach nëmmen drëms en jo en Müller ze fannen, deen iergendwéi e Pak verstoppt huet virun wat leeft. Ah sou, okay. Sou, maja virun sengem Auftraggeber an dee misst mer erëm sich goen. Näischt besonnesch Schwéieres. Sou, Héiwerdächer Level 3. Passt. Bon, dat ass elo och keng esou sonnerlech interessant Quest, muss ech soen. Déi, wéi gesot, déi komme réischt réischt méi spéit, wou dann e bësse méi abgeet. Am Moment gesi mer relativ vill Kanalisatioun, Kobolden an aller méiglechst, da brauche mer keng Resi, allerméiglechst, Ach, ech brauch och keen Véi. Méiglechst nach, jo, Kanal. An ah, dat hat ech scho gesot, mee äh, Skorpioun a sou Knascht. So. Komm. Kënnt och net wierklech vill. Zack. So ass se stunned. Da sinn se relativ schlecht. Dat eenzegt wat bei den Déiere wierklech schlëmm ass, ass 86 Schued. Neie Rekord fir Critical. 86 Schued, leck mech um Aarsch. Wéi elo mam Karimo einfach mol Skorpion gespléckt. So. So, dat war doch schon mat der Quest. Den wat mer lo maache musse, ass och mat him hei schwätzen. Voilà. War ginn och net vill XP fir déi. Awer kënnt nach eng Këscht. Plus 2 Karma. Mënschwaffen. Brauche mer net. So, an da gi mer nach hei als Belounung kucken. Dat ass dat eenzegt Gutt un der Quest, mengen ech. Se wierklech 3 Beloun, also zwou Këschte plus Belounung kritt. Ah, do mar Bashing Shield. Ah, de Kmi schuet mer, wa mer mam Schëld giffen dra schloen, mee dat hu mer am Moment net wierklech ausgebaut. Dat hu mer nëmmen e bëssen. Ne, dat hu mer guer net. Dat kann ee maachen, mee dat ass Quatsch. Da muss en ëmmer esou do stoen an super, super lues. Dat mécht wierklech nëmme Sinn, wann een e gewëssen Feed huet, wou een dat automatesch nach ka mat an d'Attack integréieren. Sou, mee jo gutt, dat war och schonn déi Quest. Dat waren déi zwou Quest an nächst Kéier déi Quest, déi mer maachen, ass beim gudden Dirk. An dann, jo, do steet Dirk de Deranged an deen ass relativ, jo, ech déi duercherneen. Deen zielt eis nach ganz witzeg Saachen. An dat hei ass effektiv Quest, do kann een eng Waff kréien, déi ass extra fir déi schäiss Schläim do geduet, déi heescht nämlech Mugbane. An déi geet och net futti, well se aus Glas ass an net aus Metall. Villäicht wa mer Chance hunn a mir ginn eran, fanne mer se esou effektiv. Dat wier natierlech wonnerschéin, dat géif super an de Plang passen a mir hätten eng Waff endlech géint déi Sténk-Schläim-Dénger. Sou, jo, ech denken dat ass als nächst an ech kucke elo grad, dat ass, déi ass net wichteg. An da gi mer, jo, no där heier Quest gi mer dann einfach mol op Marketplace, well do sinn och nach zweeër Quests. Allez, ech freeë mech da bis nächst Kéier an mir gesinn eis. Ciao, ciao!